turaga na marama, ni bula na cauravou na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone, ni bula na dau nanamaki noda gauna vakamacawa ena Mai TV. Rakavi me icavai, vakatabakidua me baleta na qito oqo na rakavi. Ena gauna oqo, e kuruseta tu ka vakaosota tu na noda veitaoni, na veisaqata, na veitalanoa me baleta na rakavi. Ena vuku ni nodratou sa vakaitavi tiko na noda cauravou, ena sa kila taucoko na macala ni qito, na doladola ni sotasota ni rakavi ni vuravura, na nodrau qito vakatobu o Viti vata kei Ositerelia. Ia, au gadreva meu vakadinadinataki iko, go Fiji go. Na kena namaki tiko o Uruguay, mo rawa ni na veitimi eso eratou tobu vata kei Viti, kei na kena laki namaki tale ga o Welesi ena iotioti sara ni qito vakatobu. Ia, qori na sotasota ni rakavi ni vuravura. Program oqo ni Rakavi me icavai, eda vakavinavinaka ni so era kauwai tu. Dina mada ra sa liu tiko vei keda, era kauwaitaka tiko na bula me ra mai wasea tale ga na nodra itukutuku ena vuku ni qito oqo, na rakavi kei na kena ibalebale se kena bibi vei keda na dau vakamuria tu na qito oqo na rakavi. E rua na yaca e basika mai ena vuvale ni noda vulagi ena yakavi oqo. Dua, Donasio Ratubuli, vei kemuni na rairai sa na rogoca na yaca oya. Dua tale oqo o Mikaele Ravalawa ena timi ni rakavi 13. Ia ni se bera rau na cauravou e rua oqo, e sa liu e dua. Eda vakavinavinaka kina vakalevu mai na koro vakaturaga o Galoa mai Serua. Eda na kidavaka na noda vulagi, Rakavi me icavai, Apakuki Saisai. Ni sa bula vinaka turaga naita. Bula vinaka turaga naita. Ei, sa ni bula vinaka turaga naita. Ni vakabula mada vei ira na sarava tu mai na noda veitalanoa oqo. Dou bula vinaka na lewe i Viti. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veitokoni ena vuku ni rakavi. Vinaka vakalevu na tokoni ira tiko na cauravou. Na cauravou, o ira tiko mai Japani ena gauna oqo. Vinaka vakalevu. Turaga naita, na rakavi. Na rakavi e sega ni ka vou vei kemuni. E dua na ka e sa curu nomuni dra. Naita, e mai tukuna mada na tabana ni qito. Au na tukuna mada. Au lako mai na yavusa Bati. A dina. E Bati kei Serua, na yavusa Vusu. Oi, dua tani. E tu noqu vuvale, kena. E mai tukuni au. Ni tukuna, ni sere kemuni, vinaka vakalevu. Na yavusa Vusu na kena iulitaki na mataqali o Vusu. Doka, na kena kawa qo. Vinaka vakalevu. Era tiko kina, qai tiko na lewe ni yavusa. A dina. Kei, e na Bati kei Serua, dau tukuni tu na Bati kei Serua, Bati kei Korolevu. Keimami. Noqu koro, na koro makawa. Dau ke tukuna na mape ni gauna makawa, e volai tu, Old War Town. Waivunu, noqu koro. Au se vola kawa bula tiko ga, au sa tiko i Galoa, vola kawa bula tiko ga ena noqu koro, Waivunu. Sa dina. Era basika mai kina so na dauqito i liu. Veikoba, Semi Galoa. Dina, io, na Veikoba. Veikoba. Dina, dina. Turaga tuakana, Lorima. Qai tukuna na tuakaqu, o koya qase dau vei keitou, e Pele na, karua tiko qo na heavyweight, in the 50s. Sa dina, sa dina, sa dina. Ia lako mai na qito, ena koro Galoa. Ia, au na sega ni tukuni au. Au tukuna mada ira na sa tu mai kina. A dina. 1987. Ni kilai Severa koro e dua. Io, io, io. Qo na liu noqu yavusa, neitou yavusa i Vusu. Dina, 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 vei dena, qai ni bau toro na yavusa ya. Qori, kena ka. Qai tiko Kelele Awere. 2007 beka se 2000. 2007 Rugby World Cup. Kelele, Kelele. Koya, koya, koya. Koya, mai na yavusa Vusu, ena koro o Galoa. Qai lako mai, e lako mai, e dua na Makedona na Sora Tubuli, ne? O Tavi Kele sara mada ga, e lako tale ga na sevens. Io. Tiko dua na Sora Tubuli. Io, mai vale, e? Luve i koya qase vei au. Qai na va me taciqu, makubuqu tiko o Mikaele Ravalawa. Gone duadua na yabaki sa oti ena Tabana ni League. Timi ni Fiji Bati. Timi ni Fiji Bati. E tiko ena, e curuma tu ena dra ni vuvale, dra ni yavusa ni keimami bati. Dina. E curuma tale na noqu dra. Baleta ni kila vinaka. Au a qasenivuli. Na vale u turaga naita, keirau a laki sota tu kei tacimuni, na makumuni, e? Sa dau wili tale vakaveitacini ya. O Mika Ravalawa. Keirau lai sota tu i Sydney, ena noqu a gole vakalakalaka. Keirau lai veitalanoa sara, sa talei na veika e tukuna. Ena vuku ni porokaramu qo ni Rakavi Me iCavai. Ia, turaga naita, a rogo vukavukataki ni na bilo levu qo ni Webb Ellis Trophy, ko a valataki tiko qo mai Japani. Da sarava tiko ni vaka sara tiko e dua na turaga levu e dabe tiko. Era lako mai ra sivi tiko na cauravou, ra lako sara i rara. Dabe tiko na dua na qito. Dina. Io, na bilo ya. E, na itukutuku kau mai vei au. Eratou vakamuria tiko mai ratou na Sevens from Heaven. So dina. Tou sa lako mai Yasawa, lai lako mai na Pearls, ka ratou qai taroga i kea. I vei tiko na vale ni Apakuki Saisai. So dina, so dina. Sa qai qiri mai e dua na noqu gone e cakacaka tiko kea. Lasaro, Happiness Lasaro. Lavo, ira qo na kauti mai na bilo, era via raici iko. E cava, kauti mai na bilo cava? Na bilo, au nanuma ni bilo ni vitu, ni sevens. Baleta ni au vosa tiko baleta na sevens. Io, io. Sega, na bilo vuravura, na cava, na cava, na Webb Ellis. Oti 15 miniti sa yaco mai. So dina. Curumaki noqu vale. Dua ga ka e luluvu kina vakalevu, au raica, au qai raica tu na bilo qo, qai tukuna vei au. Mr Saisai, na bilo qo e curu, rua ga na vale e curuma kina. Gauna se qai tavo kina, 1987. Curu baki ga vale, karua ni vale e curu kina na vale. E dua na ka ni vakadinadina tiko qori, me ra sarava mada na lewe ni vanua. Na itaba, na itaba, na itaba. Na itaba. Sa dina, ko vei kemuni na sarava tiko mai na noda gauna oqo, na kena ivakadinadina bula, na veika keirau veitalanoataka tiko me baleta na bilo oqo, na Webb Ellis Trophy. Ka valataki tiko na gauna oqo ena vuku ni sotasota ni rakavi ni vuravura mai Japani. Ia, na bilo oqo, e rua ga na vale vakaitaukei e curuma, mai na Buckingham Palace, ena dua na vale ni turaga naita, nei Apakuki Saisai. Se vaka mai turaga naita? Bula, bula. Sa dina, sa dina. Eda raica tu ya na nomuni vakamuria tiko na qito rakavi. Nomuni vakamuria na qito rakavi kei na veika o ni rawa ni na tukunikataka me baleta na qito rakavi. Na cava sara mada ni a vakamacala kina ena vuku ni heaven ya, se cava? Io, na Sevens from Heaven. Qori, qori, na cava ni a vakamacala kina? Au na tukuna ga e vica na yatuvosa au tukuna tiko i loma. Au tukuna vaqo, win or lose, I will always go for Fiji. Fiji is the best in the world of sevens. Dina. I loma tale au qai tukuna vaqo, give a ball to a Fijian on an open prairie, it'd be hard to contain him. Dina. Na prairie, e qo na vanua era dau tu susugi kina, era tu kina ira na ose kila, se na ose masi, mai Canada. Niu raici ira me ra, au qai raici tu na nodra temo. Au rogoca na comment qo ni qito Viti mai Kanatali. Qai tukuni vaqo ko na commentator kita. Give a ball to Fiji on an open prairie, it'd be hard to contain. That was way back in 1972. Tiko vakadua i ke. Tou qai raici tiko mai na timi ni Viti. Gauna ya se bera kaukauwa kina na gauna ni veicumu. Ti run wild, raici Viti ka. Io, na veigauna taucoko, cake na qito, raica tiko ni dau toso Viti me free run. Raica kina. Qai raica kina Viti. E yacova sara mai qo. Au sa tukuna tiko na timi qo, cau. Koya dua, dua na timi bau vakarautaki vakavinaka. Tiko vinaka sara kena back line. Sa dina. Ko na timi ko tiko mai Japani. Tiko mai Japani. Sa dina. Totoka na ivakamacala vei kemuni na sarava toka mai na noda gauna oqo. Me vaka na kena ivakadinadina bula oqo, rawa ni na sarava tale mada. Me baleta na bilo ni Webb Ellis, turaga naita Apakuki Saisai. Ena vuku ni nona wavoki voli, gade voli ena noda vuravura. Da vakavinavinaka vakalevu ena italanoa oqo. Kemuni na sarava toka mai na noda gauna oqo, noda veitalanoa me baleta na wase ni gauna oqo ka ni rakavi me icavai ena Mai TV. Dua mada na cegu lekaleka. Na noda gauna vakarautaki ena Mai TV, rakavi me icavai. Ni da vakanamata tu kina sotasota ni rakavi ni vuravura. Da sa matalau na sara qito na noda vakadinadinataka na ivukivuki era soli vukivuki kina na dauqito rakavi. 20 na timi tagane ena noda vuravura era laki vakavala ena vuku ni sotasota ni rakavi ni vuravura se o cei ena timi naba dua me sa na maroroya na Webb Ellis Trophy. Eda vakavinavinaka kina vakalevu na gauna ni veitalanoa oqo, nona solia toka mai na gauna o Apakuki Saisai, mai Galoa se Rua, me baleta na veika so e sa saravi ka vakadinadinataki kei na veika e rawa ni da na tukuna, ke rawa ni da na veivuke kina na noda veisoliki vakasama, me sa rabailevu sara na vuravura ni vakau itukutuku ena gauna oqo. Turaga naita, na veitalanoa ni rakavi sa cavi tu oqo, ena Facebook, ena gaunisala vakalivaliva eso. Sa dua na ka vei ira eso era dau digova, era dau raica. Au raici kemuni ni dua tale ga o ni dau didigo. Se vakaevei ena vuku ni qito oqo na rakavi? Valailai naita. Io. Valailai, io. Io, vakaevei na qito vata kei Australia sa qai oti qo? Au na vosa ga, ena vosa vakabatiwai, se na vosa, they played magnificently. Sa dina, sa dina. Sa dina. Above expectations. E rawa ni tukuna. A dina. Qito vinaka. Qito vinaka. E dina ni lusi mai na kai. Era qito vinaka. Technicality o koya, vata na lawa o koya vakalesuya iratou. Sa dina. Koya, au na ya na ka ga au rawa ni tukuna. Baleta kevaka au tukuna vaqo me dua na noqu itavi na ka, e dau tukuna tu dua na vosavosa, ke via solia e dua na itutu, baleta dua na ka, ko me constructive. Ia, ia. Ko ni. Constructive, e? Ia, constructive. Au sega ni totaki Viti, au raica na qito. A dina. Dua na ka noqu taleitaka na nodra qito na cauravou. Sa dina. Baleta wale sara ga na ka au a dau tukuna tu, o Viti kei vaka, ka wale taga na maul, ko dau lusi tiko na vei ira timi levu. A dina. Sa dina. Vakaevei na nomu raica na kena veibiuyaki na dauqito? Mai biu me wing o. O, dua na ka noqu marau. Ui. Dua na ka noqu marau me lai biu me wing o Radradra. Baleta? Na noqu nanuma tiko qo, o rau qo me rau tu, ni kauta laivi na nodra, nanumi ira qo, ra na makataki rau tiko na wing. Kei au qai tukuna vaqo. Au a tukuna noqu interview, noqu dau taro tu, me, Viti me The gap will open itself. Me lako tiko vei rau na dau namaki vale o Tui Sova vata kei ka. Radradra. Radradra. Sa dina. Ia, me lako. O rau na tiko loma, nodrau itavi ga. Taqomaka. Kevaka e dua na gauna qai, ena qai mas dua ga na vanua na tadola. Baleta e yaco na mata taucoko, na vanua taucoko ni Viti, me a makataki rau tiko na tiko i sau. Dua na ka noqu marau ni sa biu o Radradra. Sa dina. Sau, ia. Qai cakacaka, vakacakacaka i koya sara o koya ni sa biu sau, e? Qai. Nodrau itavi toka na toka i loma, 12, 13. Ia, baleta ni caka na set piece. Ia. Sega ni ra dau cakacaka na set piece, baleta era sa nanamaki tu mai. E dina taucoko. Ia, set piece. O koya, o Viti, na player, era na vakaraitaka na second set, third phase. Koya me rau lai cakacaka mai kina na wing, eratou qai cakacaka, era na tiko i loma. O ratou na forward tiko i loma, vakatale tiko na back line. A cakava sara o Tui Sova, e? Ka basu kina, sa qai na yaca levu. Ia. E dua, rua na tamata. Ia. Ia. Na nomuni rai, na nomuni. All the attention will be out there. E na tiko i vei rau ia. Baleta rau the world renowned, they are the best. Dina sara. Ia. The tension is there. So, why keep the ball inside? Biuta i tuba. Biuta i tuba. I lako. O rau ia, rau, they can manage. Dua, rua. Sa lako i kea, qai vakatolotaka mai na bola. Kevaka o via create-taka na nomu maul, ko nomu ruck. Create inside. A dina. Baleta me ratou cici mada ratou qo, me tuba ya, ratou na caka cake na rua. A dina, sa dina. Turaga ni da bobo vei na irairai ni tabasikoa ratou qai cakava na timi ni Australia, ratou sa vaqi tu ira na forwards, ratou sa maul. Cava nomuni rai ena tikina oya? Au a sa tukuna oti tu, eda dau lusi ga na timi ni Viti ena maul. Baleta na lawa. Oi. Au keu raica tu, na maul ya, o koya e tauri tu na bola mai muri sara. Dina. Ra qo ra qai basabasa tiko i liu. Keu raica, o koya i muri, o koya vuki vaqo, visautaka na bola. A sa release mai na nona ka, ke mala ra offside kece tu ira. Dina sara. Ya, mai na noqu rai. Ia, e rawa ni vakasama ni obstruction, e vakasala i sa vuni toka. Sa obstruction. Television. Dina sara. Ia, o ratou sa kila vinaka tu, lako mai na bola vei ka qo, ka lade tu vaqo. Sa ra fo. Keda da qai vaqara ke vei mada curu kina. Meda tarova na ka. Dina sara. Koya ra qai tu. Cakacaka mai kina. Ra qai sa dau qai tautaugi tiko ni cumu vaqo, cumu cala. Sa lutu na bola, dua mada ya, o Ratuva. A vosataki sara ga o Kempisi Ma'afu, na nona collapse-taka na maul ya. Ia. Sa dina. Ia. O Ratuva? Ratuva, o koya sa out na bola. O koya e tiko na side. E out na bola, o qai a tauva koya na bola, o qai tukuna o koya, he should come through the gate. Come through the gate, ni tiko koya na side, na bola e vuli mata, taura qai tautaugitaka o koya. Sa dina. E na noqu rai. Ia, dina, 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 toka na rai qori. Au niu sarava toka na maul sa caka. Rau na rua, rau na rua, ono vata kei vitu. O Hooper vata kei, io. Na nodrau sa modroki iratou na cauravou. Ia. Sa vakaloloma na karau ni turaga balavu, e? Era lai modroki tu na tamata, io, o modroka na tamata taura tiko na bola. Qo, modroki tu na tamata via. Ratou modro tiko i liu ratou. Wele tiko i muri na modro. O, ia na lawa, e rakavi, kena. Io, koya wale ga na lawa ya. Me valataka na tier two nations. Me kolaivi. Sa dina. Me kolaivi. A sa kaulai mai dua na gauna. Me kua ni caka na maul, vata da vakaloloma kina keda. E, dina, sa dina. Baleta o keda, na ka e yaco qo. Da qai lai taura ga na ka, ni ra lako i tai, ra qai lai kania kena kakana. Ra cakava na kena cakacaka, ra qai saumi, ra qai qarava na gauna. Kena vakaukauwa yago. Kaukauwa yago. O ira ya sega, tevu ga mai ra, sa ra tevu tuberi mai. A, dina, sa dina. Kania kena kakana, sa ra lako. O keda sega. Dau tukuna tu vei, kana vakalevu na dalo. Kaukaua na yago, sega sini gauna. Sa na, ni raica na imatai ni veimama, e liu tu o Viti. Sa lai tekivu na ikarua ni veimama, liu tu o Viti, ya na forwards ni Australia, ni ratou dolava tiko na qito, gauna sa ratou kila ko sa leqa. Ia. Ratou sa qai cakacaka ena vakasama ni maul ya. Ratou tabasikoa kina. Rua sara ga na sikoa, turaga naita? Rua na sikoa. Rua na sikoa. Rua na sikoa, ni lai cakava qo, rua sikoa o Kerevi, vata rua na cauravou Viti. Ia. E vutu mai na ka. Sa lai caka. Ia. Sa dretaki mai, sa qai tadola ga. Sa tiko i tuba boti, a? Ia. Sa tiko i tuba, ia, qai sikoa rawa kina o. Na cava o rawa ni na kaya vei ira na cauravou na gauna qo, kevaka eratou bau sarava tu mai. Na cava nomuni message vei iratou? Me rawa ni na counter-taki na veika eratou sa sotava tiko ni ra timi lelevu sa vakarau qo, Uruguay. Ia. Ia, na timi ra tamata lelevu. Ia. Na cava nomuni tukutuku? Ko wale ga. E sega ni dua tale ka me tukuni. Vakaleitaka wale ga na cala. Baleta na cava, o ira era na caqe kea ra qai lai maul. Dina, ia, vakaleitaka na cala. Ia, vakaleitaka wale ga na cala. Ia na bola kece kaulai mai vei iratou na forward levu qo. Ko tukuna tiko kina. Ni sa dua na tu bola, vacici vei iratou ni lalaga. Kua ni kauti tiko i loma. Dina. Baleta ratou na cegu tiko ga ratou na tight five. Dina. Kauti i tuba, ratou qai tu yani ko na tu loose. Qai tu mai full back. Form-taka mai kea, qai out-taka mai. Loma, ra qai cakava tale dua na ruck o ratou na tu tight five. Qai release tale na. Ia, se tau, dui tu sara ga na office. Sa dina, totoka na itukutuku ni veivakataudeitaki koya, eda vakavinavinaka vakalevu na nona ivakamacala Apakuki Saisai. Koya e dua na lewe ni vanua sara tu, sara tu ga. Ia sa rawa ni da na vakamacalataka na rakavi. Ia, kakua ni ko kau tani na vakasama, turaga na italatala qo. E qito rakavi. Namaka na kena italanoa, keirau na qai vosa toka ni vakamalua ena kena iwasewase ni veitalanoa ka tarava. Noda gauna vakarautaki, Rakavi Me iCavai, dua tale mada na cegu lekaleka. Na Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Vakarau mai cava tale tu na veitalanoa, mai coki tale tu na kena icoco macawa ni veitalanoa oqo, eda na vakanamata tiko kina ena siga sara ni mataka na qito vata kei na timi ni Uruguay ena vuku ni rakavi ni vuravura kei na kena sotasota qaravi tiko na gauna oqo mai Japani. Vei kemudou na cauravou kei vakadou sarasara tiko mai, vinaka vakalevu. Era kauwai tu yani na lewe i Viti ena nodra veitokoni vinaka vei kemudou. Na lewe i Viti e veitokoni 100 na pasede vei kemudou. Dou kakua ni na rawai rawarawa era so na ivakamacala eso, ia na itukutuku ni veivakataudeitaki. Vakavei na yasana ni vei ira na dau ni vola itukutuku. Na nomuni rai mada ga, nomuni dau vakamuria na rakavi. Era dau rawa ni vakaleqa tale toka ga so na gauna na veika eso rawa ni na vakanadretaka na nodratou vakaitavi na cauravou loma ni rara. Io, naita, na ka qo e dua tukutuku ni vosavosa, psychological. Ia, ia. Na tukutuku se soli, e. Me baleti ira na cauravou, e rawa ni vakaleqa ena nomu qito. Baleta ni rogoca, raica vua na newspaper, ena lai vakaleqa ena. Baleta o koya ga vakatulewa tiko qo. Dina sara. Se vaka, vakaleqa kece. Dina sara. Na itukutuku meu maroroya, maroroi ira na cauravou. Dua na ka levu ra cakava tiko. Sa dina. Dua na ka levu ra, itavi levu ra cakava tiko. Kei da raica mada na kena lailai mada, ra solia mai nodra gauna, lai rawata tiko kina nodra biu, gauna, nodra bula. Solia mai nodra gauna. Kei mo marautaka, sega ni marautaka wale, mo raica na qitoqito, vakaraica vinaka na vanua e vatagane ra tiko kina, o qai raica na kena. Me vaka nomuni vakamacala, e? Kevaka e dua na ka me da cau kina, me kila me constructive, me dua na ka me rawa ni na laveta na bula, rawa ni na tokona. Me laveta, e laveta. O ni a vakayacora na 2016, na timi ni Viti ki Rio. Dua na ka o ni a vakamuria kina na timi, au a rogoca vukavuka na yaca qo na Apakuki Saisai. E dina, naita. Ni vakamacala mada. E sa iotioti ni gauna au a interview-taki mai rara mai Uprising. Vakarua na ivale. Katolu, sa voleka sara me ratou, sa ratou lako oti na timi. Qai gole tale mai ratou na, sa kumuna vata tiko na kena italanoa, kena itukutuku na vitu. Donu. Lako mai vale tiko qai kerea wale ga e dua, e dua na nomuni itukutuku me kau vei ira na cauravou. Me nomuni otioti ni tukutuku, keitou sa gole sara tiko qo i Nadi, me keitou lai vodo. Cauravou sa tiko mai Rio. A dina. Au sa qai, io, e dua wale ga. Rogoca na sere lako tiko qo. Go Fiji go, bring back the gold Fiji. Dina sara. Ka me ra taura na cauravou qo. Forget about that song. Baleta kevaka o na vakaleqai iko na expectations, na nuinui era sa cakava tu mai Viti. Mani na sere ya. Karua, e lima na series se qai oti qo, nu champion tu mai kina. Play your own game, you are world champion. You'll come out. Champion. Qai mai tukuna vei au o Vedra ni sa lesu mai. The boys took your advice. A dina. Vinaka. Nona sa mai soli na qele vua i Serua. Sa dina. O vei turaga naita Vedra ni ya. Vedra ni. O Tuveni, vinaka vakalevu sara. Mo koya qai mai tukuna vakavinavinaka vei au na ivakasala o solia. Vakarau me ratou curi rara, ratou qai raica na screen. A dina. Sa dina. Ia, na ivakasala o solia na gauna ya, baleti na timi ni vitu. Vitu ena Olympic Game mai Rio, Olympic Games mai Rio. Turaga naita, vinaka vakalevu na nomuni vakamacala. Sa mai kacabote tu qo na timi ni rugby league. So era sa mai toqa kina na yacadra. Au taura tiko qo dua na itukutuku ni o kemuni a dua vei iratou tale ga na tauyavutaka na rugby league ena noda Viti. Vinaka. Au qasenivuli vale mai na Rewa Secondary School, keitou qai cicivaka tiko na union mai kea. Au qasenivuli tu ga ni qito, au tiko na noqu principal. Ia mai Central Fijian School tiko kina o Epeli Lagilawai, ni kila vinaka. Ia. Coach tale ga ni vitu. Qai tiko tale ga na principal mai Lelean, o turaga ni Meqa, keirau dau qito vata mai Navua, na timi ni Navua, koya qai lisi, qai timi tale ga ni Viti, o Delana. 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 Io. Dua na tavale qai tiko mai Navusa, principal mai kea. Sa dina. Io. Koya. Nasova, so. Nasova. Qori. Qai nanumi, lako yani o koya na manager ni Coke na gauna ya, sa ga me dua na cava qo, na soqosoqo ni gonevuli ni cava qo, ni rugby league. Sa dina. Keitou na lai vica qo, qai vica tale na ka mai Rotokuna, keitou qai tekivuna. Na yaca ga au na kila vinaka, baleta keitou tiko ga mai Dau tukuni tiko na yasayasa va Triple N. Triple N, ia. Ia, ia. Qai curu mai ki VS, qai lai dola na ka qo. Na gauna Prime Minister voli kina o turaga Prime Minister vakacegu, Rabuka, a lai caka mai ki VS. Dina. Tekivutaka na, na kena tekivutaki? Kena tekivutaka na rugby league. Rugby league. Sa dina. Lako tiko ga na neitou union. Dua tiko dua na macawa na union, lako na league. Sa rauta me curuma na nomuni dra na qito qo na rakavi. Kena ivakamacala, so era na dau via rogo italanoa o ni na talanoa kina. Ia, me vaka ni o ni sa vakamacala oti kina, ni sega wale ga ni o kemuni o ni rakavi, e so e sa liu vei kemuni, so e muri tiko vei kemuni, me vaka e rua na yaca ni rogo levu qo, Donasio Ratubuli kei Mika Ravalawa. Mikaele Ravalawa. Mikaele Ravalawa. Eda vakavinavinaka kina vakalevu turaga naita, na vuku ni tukutuku oqori. So vei ira na luveda era na sarasara tiko mai ena vuku ni qito qo na rakavi. Nomuni tutu vakaqasenivuli vakacegu, nomuni vakasala vei ira. Baleta so ni o vaqiqi yani na polo ni rakavi kei na pepa, na peni ni vuli, koya na rogo na polo ni rakavi. Donu vinaka. Ena karua toka ni ka na pepa kei na peni ni vuli. Nomuni vakasala turaga naita, nomuni vakasala. Io, e dua na ka, na vuli, me caka ga na vuli. Dina, caka ga na vuli. Caka ga na vuli. Ena vakatau tiko vei keda na itubutubu. Dina. Na vuli me caka ga. Io. Dina. Na itubutubu me yadrava tiko na bula ni koya na gone. Dina. Keda da dau biuti ira tiko na vuli, da qai noda tu kena vosa expectation, me lai vuniwai, me lai qase. Io, sega ni ra vakamuria tiko na lesoni e taura tiko na gone. Dina. Dina. Na taledi tiko vua. Qo na vanua ra dau rai kina ira mai taudaku kei Viti, vavalagi. Ra raica rawa na taledi. Era qai develop taka beka na taledi. Ia, ia, ia. Na taledi tiko e Viti. Solia e dua na vo ni niu na ka qai raici ira kina. Ia. Sa dina, sa dina. Na vuli me liu toka ga, e? Ia, me liu toka na vuli. Me liu toka na vuli, ia. Ke sa basika mai na vunilagi ni rakavi, taura sara. Taura. Qumia. Qumia, io, ni sa taura, na nomu toka na vuli, baleta o na cegu mai na rakavi. O na cegu mai na rakavi. Na vuli ena qai veikau, e? Na vuli. Vakabibi na cakacaka. Io, na cakacaka, ia. Na vuli me liu toka na vuli, ia. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki, sa vakarau me mai coki tale tu na icoco ni nodaru veitalanoa. Vinaka. Turaga naita. Vinaka naita. Ke soli vei kemuni na gauna mo ni na vakasala kina se mo ni na tauca e dua na vosa. Dua na itukutuku vei iratou na cauravou ratou tiko qo mai Japani. O Uruguay ena siga ni mataka. Ena karua ni qito vakatobu, sotasota ni rakavi ni vuravura. Cava nomuni itukutuku? Ni mataka rau na sota kina o Georgia vata kei Welesi. Tu qori vanua qo tai. Ia, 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 Georgia, Welesi. Io, o keda mada ga. Meda sarava na qito taucoko, e dua noqu tukuna tiko, ni dau caka na Viti, sarava na timi taucoko, na qai raica na i vei tiko kina Viti. Kevaka o namaki Viti tiko ga, vaka na qito sa qai oti tiko. Sarava tiko na timi ni Viti, se bera ni sa lusi tiko. Lala va dua noqu lavo ni vale, sa. Seni vaya na. Sarava na vanua tiko. Oti ya, sarava na veiqito, ko vaka na noqu a tukuna tiko, England na taura na bilo gauna. O sarava tiko na qito ni England vata kei Toga. Seni vaka na qito rau sota, rau sota kina New Zealand vata kei Toga. 92 kina kei sega beka. Vitu. Io qo, o England na bogi, e vica beka na kai. Ia. Na, ina bogi. Ia, na bogi, na bogi. Ia. Ia. Sega soti ni ka. Ia, all right. Mataka o Welesi. Welesi vata kei Georgia. Georgia. Sarava vinaka, mo qai raica kina, e vei tiko kina o Georgia. Au a sarava nodra qito voli mai o Georgia, e vica na macawa sa oti, o cegu o Welesi. Ia, ia, ia. Valusi England, o Ireland samulaki Welesi. Ia, ia. O England samulaki 57 kei 15. Ka, ia, ia, ia. Io na bogi nodra sota o Ireland, o raica tiko na qito ni Ireland vata kei Scotland. Kila, noqu vakanuinui vei England e tiko. Io, vei Viti. O sa raica na qito, na qito vinaka duadua. Io, sa tukuna oti o coach. Na vavinakataka na so na yasana tiko kina. Vosa ga au na tukuna vei iratou, noqu vakanuinui vinaka vei iratou. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka vakalevu na nona tukutuku ni vakanuinui vinaka, Apakuki Saisai mai Galoa, Serua. Vei kemudou na cauravou kevaka dou sarasara tiko mai, e tokoni tu yani qo na nomudou vakaitavi tiko qori na 100 na pasede. Sa vakanuinui vinaka tu yani na lewe i Viti ena kena namaki na qito ena siga ni mataka vata kei na timi tagane, na timi ni Uruguay, me sa mai cava tale toka ga keri na noda gauna vakarautaki ni rakavi me icavai ena Mai TV. Na cava na gauna ka tarava, turaga naita, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna, marau sara, ni vakacegu vinaka, ni sa taimate mada.